Agus déidir bheach ar dé man ha an cúltar agus an dóil chaint ina dul aniu. Chan je beach goach ma ha ma hé a mis meiige gelling a hou. Maar is een plar. Dat was sin ook gan het u kose war goed in geboren wat priem galig. Voor san an nisha ferot nu san san lochen an heot nu. O se herre ga shit nu. O se uke ga shit kun je kun zeggen. Kon je tu haast en blas gagen den machine. Ach as nier blas na galige gaul began an de hoog ganing. Well bekan de wis ga kam heen die galig Lucier, ik me waar het kan je geslie schon waar sonne sinnne waar ha ge accent gemacht later sin hun hoektar ta gaan in smekel hator ga janu schon hoektar dunne jachen niet horen janu hu kjol agus jachtries kommen jachtri hat jachen niet horen visserige agus gele agus wie ben. Men ha komen achter ní si anu hat tór stóra smórakje fistraige agus srút in vaas. Ha me smeich sinnne géis a cho hat anu. Hat fiachinach gan alles ach jaach gelle hand sé virút in gahar goú tronne jeintjen kretske mikne me henna was me henna er jessen ook wie jessen grane rutocha. En je laag je niet meer een waan. Haar roet in gahar gegaan. Sa blian hit o shachet shin man wies. Ach, dem niet fiachen nie. Hames is manjig kamal eng hanan is een hoofdar. Had het alle gele gaan niet ver kan aan de hand. Demi hoe kan jullie gele een hoofdar had al les. Letsa ha wat met alle biner griaviges, steen griaviges de vasse vale. Er war ook agus déine kréaviges an a haun aniu. Dat war mi ook kréaviges se balle bekke han man me graag. Be keelging man nopper na tuinje waar as wel dé noppere wa. Al in op wak. Oké. Ik ken vis me chawer goed ben je voor wat ik heb er ik in huiach. Van a rivi dat ik heb er fall af offshore ben gaan aan het muur. Dat toon je de potty gaat de week muur. Goed just muur in het tuin vallen wat ik heb dan nog heen. As ze vallen jo as een hospital me gehoorle. Schön. Ator begin aan hen haast. Hanning. Ach kujoch hoosig barach barach B&B's. Met China naartiges. Had sin has het al gaan je lach op paris schrijven raaste wie. Wel gaan doen gaan wie vast kilt raast. Kujoch wa han in het de toeschen. Kalanish Visitor Center affair hier zo wat. Agus ha sin het wie tot schachtor en ik het de goede bli aan de lijst met toerisch. Agus wa ma schon het een joke wie op de steeschool agus op het tronhuiru. Wa mi hier aan kujoch sapgra handy fair hier zo wat. Schon op Agus ní se gan nandise choirs noch a ha agus kujoch dé haatje haun agus nu godas an hake te mé leis. Saune se choirs nach ha oers na toechen san lo ha so kan is trust agus sé man not for profit haun. So go kal het genu hat al rasteach en een choirs nach nu tokelach so hat tokelach haak fair hier is van het toechen heen. Agus ha kaffe an agus ha te taski an agus bu wekle goed man klo agus jelle agus si op an so mo sin. Agus hat fiachen die extension er kujoch hat wie fiachen die sinnne janu hun blionnigin. A ga min ausgefeit de janu hun Harweg is schon na hageunje wie se gachlachke kaharastronhuiru. Tron euro gaan je voor aan al fashion heen wie dan stuntje Michiel. Ach jaatje ma hand agus heb ik al goed dat stochtore warach gevigen jenu. Geharetje hu man haar route gahar hu campervans.
tóir war camper van sa sin agus seo an hat sin hat ik joréken agus sam sin hor Spanja war nach ru gin anu hat tóir talúach a ha fall van het toechen so gaan echt du aan van het toechen dat caravan hukap si an hen agus am ha hokal a sin hien al ha min opskebel ko pe sin vi ko rurt bliane. Agus nu'r dim iach geheg da'n trymeichel y fale i'r na twysich Wylad myrchol sed cholwch fyrs y had. Hanya mismak wel. Ha fainia ka geharish da'n had hin isteach nach chan na seo had. Am sakal jatsen had tornus die men gaan zat. Wat is mijn gekregen tor. Nus mó ha agus ha gamal dúch agus film sin kwat sin ha goed an jakin is me sé kuach Ke is sues fe per is me si an tochen hat er jaam a hús agus bí an méjin de blian chinelle ach inis ha mi en jachwal film sin wie kwat sin fi kwat sin is no jacht agus kuach fiach in die route ma nu machas man in het toechen agus kamal in op as na heens kamal nopregin agus naket as se wel kuch. A bringe er sin ha nu se gein ma jene factory an de askleit. Oh ha factory hi is ik kief die askleit ha factory an hen so dat ze schaket in agus an hoch nu maar goed een chemical pharmaceutical companies bet nu tablets en capsules en so mo agus ha jet een tol haast ha gan ri as een haat le op dan gaat po het jegen jelen in is hat jan ik heb charamerie aan hin a me wie chemichaler a charamerie sta ku ha ferry sin ha tuhanne seek sin fer wel ik heb dolach bogerrook sin Agus am fi gin kujoch gewel ro daku an hin a vis maas an turesorg ma jene heel an flanner. Ha taspinnig haak an in het goois nach biasglitch me jeen heel een plan flannig zo me jeen van de disappearance man leichthuiskeeper skala wat gus Am so rein an biasglitch schon ha teich moor gaan sin an biasglitch he moor sé teich leichthuiskeeper man sin fer wie de furach agus wie de fall was sin de goach van hellen een plannig agus kun je graag gaan sinnne gal een maat hesper is raak maar gaat larak nach groot aan hu daar raket schon ha memorial we kan wie latig hier an de measpit agus kuch ka taspinne as se halen na jeen agus hap ha ma ha sokens had de janu zeg maar agus ga is klug le prinses aan van an de ho dabliene zo sin ma bekent de to alleintje was agus aan kies wij kra go eentje nach se was gaan je die tolien dein as gois nach wat as se haal kop an tegus kekin no sin ma Agus nachel dit Danielle war an amoliterie. mi ver niet keinige nus wel gaat er geen meer en ma de wou net wij aan de ho kun je waar 2003 keer gaan kennen kun je wij aan de ho stoorne ach hun ma het kurig aan kon lunch wat ki te aan als ik een golastje ergens gapor me waar go aan mij kapper hoe wij hier fall af zo ga me aan de hen cool ma het han ik mis wel waar gaat gaan niet hoe die hello wij tot zeggen daaraan mi veel geen keinig dus code wie ga ik me die sto kan de gaan je kein namens ga na die zijn Agus ní se gein be ma jé nunnert koiers noch man nach choiers nach goper ma nu a hogans kamal. Zo is er koiers nog kafer cool skolpiasklit is zo far wel skolpa
Talle is dan er goed is waar halen waar je klachten als je ook waar ver als playground as school so ach je haalde bekke man agus ja was toch maar fi brener as ik het bier haal uur hokal agus hu dat agus heb ik er haal ma han ha moor agus a aatje boran man de games hall ha agus ha huurstein an sin far welle has bin ik schon heel fannig dus bitoor boeien nach lachkijk man kom nachrie agus wie kan je een anders route snu ha wie lachkijk sé beinchen a taart beinchen wie jak ze halen ha goed en ga jij surhollig zo binnen goed en je van naach werd een kutje gaan gemacht wie wie nu decorations janu bar agus cool kalmochen a goed en ga jij surhollig agus heb ik dat janu job mai agus a goed en je heb wie aan penny at gra wel shit de mensen shara ik romi so as je kan procha je sin gewel ure te gaine is schon mennichke wie kan al Clefa. Ha, was je brin nerd, maar je de hen wat agus kuch gan e fak in je begeke. Ha, nu nu is tuch fak je wist de kleintje agus dan wit de kleintje en suiker loog aan de nu. Wist du heen klacht is toch? Ja, wel ha gan rian ha poren o gra zo. Ach kan mi ver agus ha ik ra eving. Bij gra mi geen kutje en wege gra was haar nu mechen kutje en ook kon en shit nu koleke macha. Ik sam so ha pikt an diesel is euren en nu koleke machen. Ik is goed trap mis me gen euren en mis me gen me hen Sinnne vi gat gra of wat tor sinnakil han sinnakil achtor goed mo sé agus me hen agus Fakkel gat klach man wie ga je gra gin tuadappe. Je gra tuadappe. Sa hol missionary ha man dashit. Ach sa hol missionary. Sruten man me hanal wie gra op. Ha mi manne ha mis man ga kun jarach ni. Sruten mo sin. Sna gra ko hanik net. Sruten ashit agus sruten man och man vi me wa de gra ni atiruk ma mi wa. Agus at zo wij vast na China wat bekken hij kan de huidje bekken nach wat tor je sin kon het wij ook wat kan ik haast agus wie gebreine de haas en is wat kniele van a brias which fashion as a hier hokke agus kochtig agard an zo weiken hij tor je na macht am so graag mag agus sin me henne was sheep walking in heurlach so man een weepigus bij honig grauw Ik mag het, ik tot goed skillen, na niet in mijn licht. Nog wel waar. Oh, maar dat is leuk. Als wil shanaches semi ille, ik het daar heb ik isje, maar geen in Charlotte ik het heen, ja. Hoe dat gevallen? Gaan jullie sam ach, gaan in en jullie hakems, maar na verzakken pijn ha gaan naar hier als een jullie. Se sin roet ha mismaach go sin af sich forstanach wie kédi sues agus san na ha fast na China ha móchalle na routen a seo go forstnach se wasin e gédi sues le tjolach amór. Han je waan fiú ha dafraad fiúrakach. Tjolach ma waad ha a kooit perichen ans dafraad. agus tjolach ma wa kooitach an so. agus a choet an je huidig ure ko-oichen agus a antis zansakin er fi genaach. Schawor goed en ja kan de joos heen. Zo zijn we zien geposten nog skro uur te gaan je Micheloon. Gaan je waan vuur dan je zich hoort nog ach en jou ga ik heen en ver nolder raad ha puur me wagen dus dan je is een heel lachs. Was je koek de hele schachlaan was je net neus. Is hier zo raad en het wat puur maken dus puur maken braadje wat een hosa guldig dus de koeien wat goed dan je was je Michel de hele gewoon cool agus samis smaak er roet ach kut mag sin grotjolaching chomoor se wa agus ha smoor agus sin je kameling hart is kuch fiach in de kameling hart is sin wa
mae hynna fath mae ofsach ma'n sian fi cainach o cwn y card na fec agos a mi un y fiachan i fi cainach o cwtiochtach an na carden gymi osnach yn falaf chalwa yn ys agos chanel cain am twyna cam i gra wel ni second cousin o third cousin a fasid gad granny chanel cain a mi fiachan O, magad i ddw, am i tolichin. Gyda'r afe. Agos, fel Calila, o lwg y gra? Wel, ha mis bainach ag meer nog die ja jenny. Ham sakela kutrimach as de la ha nu kunnen vi kusies er man waal het ogus kan joch fashion dat kan backwards agus fémis vi ko eruit agus ha sin fi fémis vi ko eruit ach am so fémis para hoog geur roeten hachet gus na duine fiús na duine ha raast leches blianelle cha vi down cha vi Jian so cha vi Jian agus fémis vi a keinige ge sin agus sam heen de trappen ha vi gra am heen well achter aan mi recording in het en sam ko weer trap goed sin heen me heen wat jo kal gal af of geen pliannigin achter aan mi recording in het verder viagingen wie mes mogen nach gre kutre me gaan bloog ver hand haking gehar aan de hoos na hellen agus sieldag de gewel galig haast galig naterach se galig waking po huis hi gaan aan de waking agus hat tor moest je aan haast kan me gravel dan ze waren was ook de haar wel ga kam heen vrees se galig as niet plinisch vatten huur so se galig wie sekken mas aan de school kan je actually bekken de wiske wie sekken schon sanna ediske han je kan zo bekken de galig ediske agus galig kalanisch kujak Kriva. Waar brengen nu dat maar geen uit aan miw krijg ik uit aan je heen no meer zijn? Och ga we misschien zo als je drammen ga talking ik uit aan mag ach wie wordt ik aan die zijn ik heb ik had COVID folder ik gaan jullie soms toch jech folders ik de one uit aan ik to je ne uit is je pointje de hola had hoor aan kutjach ha skrif le a seo hé agus as se valke hé agus hús a seo hé an ga le dunne a seo hé schon ha san seoch a wenneke. Ha vi mis sé hí ha uja man an mo sin in a geld in jolig agus ha kochiaatje is naatje a kin heen agus ne route nach ga a an tre man as a choke agus so mo sin. Ha mi ar fallich yn jo nistrach ige has na haur an sin agus tamertach nach her sin gan kleintje ger in hunnugen as sin kleintje agus ha so die heit de choor kan la de is uitdolling hen. Well in is ha het al mag van een beetje ries mi beetje nach at er locht is lochtelle agus ha pure well uncle go so nannek puur me wa het ha kroak zijn kutjoch kegus a hol dan jakin ha sin fe like so we me go mag jekin a wo heen agus jekin te na ha soli fask agus mai fask fan misjachi gan wa so agus a freezer bek ha fall an a wall cool ja so a feske ra rem heen sochen om ik kop an te is van 10 minuten. Oh well, kia tank son shit. Was shit magadidu? Ah, scherpe. Hoort er hem. Tapeletse. Tapeletse.